табысты әрі мықты тұлғаның қасиеттері бала бойына кішкентайынан қалыптаса бастайды. Осылайша бәсекеге қабілетті ұлт қалыптасады. Қасым Жомарт Тоқаев барлық балаға сапалы білім беруге ерекше көңіл бөліп отыр. Ол үшін ұстаздардың мәртебесі көтеріледі. Балабақшалар мен дамыту орталықтарының саны артады. Мамандарды дайындаудың заманауи бағдарламасы енгізіледі. Жас ғалымдарға қолдау көрсетіледі. Ел болам десең, бесігіңді түзе. Тоқаев, сабақтастық, әділдік, өрлеу.